Sanamahee Laining ki Wakching ki Nongma Panba Chahi Houba Numit Ngasi Kakching District ki Tokpa sing PHUMLEN Pata LEIBA KHUMAN SALAI APOKPA ki LAIBUNG da PANGTHOK Sanamahee Laining lichet kanglei pakna sinduna pangthokiba thoram adugi matangda luf ki thomi ngasepam Susil Kumarna Cultural Conservation Laboratory Janpad New Delhi na masak khanglaba wakoklon Hilal Tilel Salai ama ilon pukok puyada yungfam oraga Wakching ki Nongma Panba khudingi lup asana Sanamahee Laining ki kum Houba Numit pangthok tuna lakli sajibuda pangthok liba Chahi Houba asi mapan gi oiba Laining ki machatni Sanamahee Laining ki asengba kum Houba Numit nate carbon dating tawduna certified oraba scientific oiba wakoklon Hilal Tilel Salai ama ilon pukok puyada ngasigi numit Wakching ki Nongma Panba asi Sanamahee Laining ki Chahi Houba Numit ni haina mayek lana iduna leiri numit asida Sanamahee Laining chaliba mipum khuding magna chahi khudingi sauduna kum Houba Numit pangthok tun awat pa leitaba kum ama oinaba thoni si haina mahakna phongdoki